Nk'uko icivugo kivuga ngo indongozi y'ukuri nizi gutorera umuti ibibazo vy'abenegihugu, igisomwa twamaze kugisoma gusomegwa. Umuvyeyi wacu Mama Burundi hari isengesho yasenze hano aragura indongozi icari cyo. Birashoboka ko abantu babumvise iki civugo c'iki gikorane yuko imitima y'abantu bamaze kugira aho babitumbereza, ariko nk'uko iryo sengesho ryavuzwe aha, hari indongozi nyinshi mu buryo butandukanye, mu bisata bitandukanye. Hageze igihe bivugwa kandi niko biri yuko no mu muryango twisanga turi indongozi. Rero icivugo cyavuze ngo indongozi y'ukuri. Iyo havuzwe indongozi y'ukuri, hari n'iyindi ndongozi itari y'ukuri. Ijambo twasomewe canke igisomwa ndashobora gukuramo amajambo makeyi. Hari ivyo inama ya Yetiro yagiriye Mose. Yetiro yari sebukwe wa Mose, yaramubariye ngo ibyo uri kurakora ntushobora kubikora wenyene. Biragoye kubwira umuntu afise uburongozi bugaragara ko buri hejuru, ukagenda ukanamwubahuka ukamubwira ati ibyo bintu nabyo woshobora kubikora wenyene. Aca aramubwira ngo yigishe amabwirizwa n'ibyagezwe, agira abavyigisha no kubereka inzira bakwiye gucamwo n'ibikorwa bakwiye gukora. Ikindi cya gatatu yamubwiye ati byiza, raba ingene usabikanye uburongozi n'abandi kugira ngo uze woroherwe. Kandi amubwira ngo Imana yo mu ijuru izi bigufashemwo gutoranya abantu bashoboye guca imanza. Ariko kandi hari akajambo kavuga ngo bubaha Imana kandi b'abanyakuri. Nagomba avuge ngo Mose yaremeye kugirwa inama ataravye ikibanza c'uburongozi arimwo. Nagomba mbwira Abarundi bari hano, indongozi ziri hano, umuntu wese ari hano, umuntu yemera kugirwa inama akorana n'Imana, n'Imana ubwayo irakunda abantu bagirwa inama. Ndafise ibintu bike navuze nanditse biranga indongozi y'ukuri. Icya mbere, indongozi y'ukuri ishyira Imana imbere, ikayiha icyubahiro. Abagiriwe ubuntu tukaja mu gisabisho cyo mu gitondo, musenyeri yaraturongoye atubwiye amajambo meza, ariko nagomba mbwira abantu batari bahari. Twese tumaze gukwira n'umuryango wa nyecyubahiro wahageze, ururirimbo rwa mbere nimba mugwibuka twaririmbye rwavuga ngo Imana yacu yubahwe. Rero indongozi y'ukuri ishyira Imana imbere kandi ikayiha icyubahiro, yubahisha Imana mu mvugo no mu bikorwa. Bwana Yesu asifiwe. Nagomba ndababarire, iyi Mana yadukoranije, iyi Mana twaje gushimira, iyi Mana yatuzigamye, irafise ibyo ikunda kandi irafise ibyo yanka. Abagomba kubana nayo, abagomba gukorana nayo, ni byiza ko tumenya mbega Imana yaturemye ikunda iki, yanka iki, kugira ngo uburongozi turimwo, kugira ngo ibikorwa turimwo bihagarare neza, duhesha Imana icyubahiro. Zaburi 11 ku murongo w'7 haravuga ngo uku kuhoraho ari umugororotsi kandi akunda ibyo kugororoka. Haleluya! Uhoraho mw'abantu muri aha ni umugororotsi kandi akunda ibyo kugororoka. Iryo jambo rica ribana rikavuga ngo utunganye azoraba mu nyonga y'Imana. Abavyumvise bavuge bati amen. Mw'abantu muri aha, mwandongozi muri aha, abatunganye bazoraba mu nyonga y'Imana. Umunyarwanda yavuze ngo tunganira Umwana ubudasiba, ariko mu Kirundi nawe avuga ngo wamana imigabo yo gutungana. Imana irakunda umurongozi mu bikorwa akora yamana imigabo yo gutungana. Zaburi 45 ku murongo w'7 havuga ngo wakunze ukugororoka, wanka ubugarariji, nicyo cyatumye Imana, ariyo Mana yawe, ikurobanuza amavuta y'umunezero, ikakurutisha bagenzi bawe. Icyo Imana ibona si cyo tubona, icyo twe duharura si cyo Imana iharura. Twebwe turaba nk'abana b'abantu, tugakora nk'abana b'abantu, ariko umuntu Imana inezerererwa muri twebwe twese, ndongozi muri hano, ikibanza cyose wowe urimwo, umuntu Imana inezererwa mu kibanza arimwo ni umuntu akunda kugororoka, akanka ubugararike, ni umuntu akunda kugororoka. Yemwe Barundi muri hano, Imana irakunda abantu bakunda kugororoka, bakanka ubugarariji. Bica bituma Imana iza ikagusanga mu mwanya urimwo, ikagusiga amavuta y'umunezero, ikakurutisha bagenzi bawe. Ufise icyo arushije abandi muri twebwe, mu ndongozi, mu bantu bari hano, ufise icyo arushije abandi si amashure, si amafaranga, si icyubahiro. Data ariko arafotora kino gikorane turimwo twajemwo, wewe arabona abaruta abandi. Iri mu ijuru ivuga ngo abaruta abandi muri mwebwe n'abantu bakunda kugororoka, bakanka ubugarariji. Imana idufashe. Imibereho y'umuntu n'ibanga rikomeye. Amenya iby'iminsi ishize, ntamenya ibizoba ejo, iryo ni ibanga ry'Imana. Ariko ngo imirimo dukorera mu isi yose yanditswe mu gitabo, yaba myiza cyangwa mibi, nizo duherekeza. Abantu bose twicaye hano twaherekejwe n'ibikorwa twakoze. Hari ibikorwa twakoze twicaranye nabyo. Icya kabiri, indongozi y'ukuri irangwa n'ukuri, yirinda ububeshi n'akarenganyo. Imana iranga kurenganya. Indongozi y'ukuri igakorera mu kuri. Ndabisubiyemo, yirinda ububeshi n'akarenganyo. Ububeshi buragwiriye mu bantu benshi, n'akarenganyo karagwiriye, ariko ugomba kuba indongozi y'ukuri agendera mu kuri. Icya gatatu, indongozi y'ukuri igira umutima wo gukunda gukorera abandi. Iyo ndongozi ikunda gukorera abandi ifise umutima wagutse, ntifise umutima wegeranye. Iyo ndongozi ikorera abandi igomba gutorera umuti ibibazo byabo kibano, byabo barongoye, by'abanyagihugu. Igira umutima wagutse. Wagukira iki? Abo bantu bose mubana, abo bantu bose Imana yakujeje, umutima wawe urawagura ukabashiramwo, kuko ntushobora gufasha umuntu utahaye ikibanza mu mutima. Kandi uwo mutima, Imana yambariye ngo mvugire hano abashobora kugira uwo mutima wagutse ngo kirazira ko bawucamo ibyumba. Bamaze kuwucamo ibyumba, haba habaye ikintu bita division, haba habaye amacakubiri, haba habaye kwa kurenganya. Indongozi ni nziza igira umutima wagutse, ukagukira bose atakarenganyo. Icya kane, indongozi y'ukuri igirira impuhwe abenegihugu ku bibazo n'ingorane bafise. Iyo umuntu atagira impuhwe, ntacyo yokumarira. Iyo umuntu atakumvira imbabazi, ntacyo agufasha. Harimo n'abakozi b'Imana mu mashengero atandukanye n'abatunganiriza abantu. Iyo umuntu akuzaniye ikibazo, iyo umuntu ari mu ngorane, ugomba kumufasha neza. Ufata ibibazo arimwo cyangwa barimwo, ukabyikorera, ukumva ingane biremereye, ugaca uha ikibanza mu mutima, ukumva ati uyu muntu arakwiye kugira nte? Gutunganirizwa. Indongozi y'ukuri igirira impuhwe abenegihugu. Icya gatanu, indongozi y'ukuri iba akarorero keza, bigatuma abandi bamwigana. Muri Tito, igitabo cyo muri Tito 2 ku murongo w'7 havuga ngo nawe ubwawe. Werekane muri byose nk'icyitegererezo cy'ibikorwa byiza. Yavuze ngo ube icyitegererezo. Indongozi nziza ijya imbere ikaba akarorero. Imana iragomba ko tuba icyitegererezo muri byose cy'ibikorwa byiza, hanyuma ngo ugire ukwigisha kudatosekaye, hanyuma ngo ube inyankamugayo. Kandi muri ayo majambo y'inyankamugayo ni nako Yetiro yabwiye Mose. Muri abo batoranije, yatoranije abantu badagingurire, abantu batagira agasembwa, abantu batagira amanyanga. Abo rero niba Imana iriko irarondera, niba Imana izokorana nabo. Abacamanza 9 ku murongo 6, tuhasoma amajambo: abantu b'i Shekemu birondereye umurongozi, barondera umurongozi mubi, barimika umurongozi yitwa Ebimeleki. Ebimeleki aca afata abantu 70 arabica. Bantu mwasomye Bibiliya, Bibiliya ivuga ngo yabakerereye ku ibuye rimwe, ariko umwe ararokoka yitwa Yotamu. Amaze kunyegera arokotse, ijambo rivuga ngo igihe kiragera bimitse umurongozi atabereye yitwa Ebimeleki. Ijambo rivuga ngo ku murongo w'7 ngo maze Yotamu avyumvise ingene i Shekemu uburongozi butameze neza, ngo aca agenda ahagarara ku mpinga y'umusozi witwa Gerizimu. Ntiyagiye ahantu ho mu kiyaya, yagiye ahantu ku musozi. Ku musozi ni ahantu hagaragara, ku musozi ni ahantu bose babona, ku musozi ni nk'aho mpagaze. Aca avugira ijambo rivuga ngo, asemeye n'ijwi rivuga rirenga, ati: "Yemwe bantu b'i Shekemu, nimunyumvirize kugira ngo namwe Imana ibumvirize." Wumvirize uwo muntu yemera kuja ku musozi, abantu bose bamubona, ababanyi bamubona, abo bakorana bamubona, abarongoye bamubona, abo birirwana bamubona, akagenda yibonekeza. Yari muri we wumva ati: "Jewe nacyo niyagiriza imbere y'Imana." Arababarira ati: "Mwabantu mwe, nimunyumvirize kugira ngo namwe Imana ibumvirize." Ibaze nawe, iyo bafise amakosa yakoreye abarongoye, bari guhava bamutera amabuye, ariko baratekereje baramwumviriza. Ndafise ikibazo: ni ndongozi yihe yogenda ahagaragara ku musozi Gerizimu, akabwira Abarundi n'Abarundikazi, akabwira abantu bose bamuzi ati: "Mwabantu mwe, mugomba ko mukorana n'Imana, mugomba ko Imana ibumviriza, nimunyumvirize"? Iyo ndongozi irakenewe, iba akarorero. Icya gatandatu, indongozi y'ukuri yicisha bugufi, yemera kuba umukozi w'Imana n'abantu. Imigani 15 ku murongo wa 33 haravuga ngo: "Ukubaha Uhoraho kwigisha ubwenge, kandi ukwicisha bugufi kwitangira imbere ukubahwa." Ukubahwa kuba kuri imbere yawe, ariko uzogushikira neza uri kumwe n'Imana. Niwatahura yuko indongozi, niwatahura yuko mu kubaho kwawe Imana ikorana n'abantu bicisha bugufi. Muri ya ndongozi y'ukuri izi gutorera umuti ibibazo by'abenegihugu, ibibazo by'abo babana, ategerezwa kubaho ari umuntu yagabiwe n'Imana guca bugufi. Abantu baciye bugufi, ukubahwa kuri imbere yabo. Imigani 18 kuri 12 haravuga ngo: "Uwishira hejuru mu mutima, agatikizo azogasanga imbere." Mw'abantu mwishira hejuru, imbere yanyu hari agatikizo. Si jewe nabivuze, ni ijambo ry'Imana. Abantu bishira hejuru, agatikizo kari imbere yabo. Salomo yavuze ngo ubwibone niryo tanguriro ryo kugwa. Amaze kuvuga ayo majambo, aca aravuga ngo uwishyira hejuru umutima, agatikizo kazomusanga imbere, kandi ukwicisha bugufi kuzosanga imbere icyubahiro. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Abari hano, Imana ishimwe cyane. Icyubahiro kiri imbere y'abicisha bugufi. Ugomba kuba indongozi nziza y'ukuri, itegerezwa kwicisha bugufi. Kandi Imana ivuze ngo Imana izomuherekeza, icyubahiro kizoba kiri imbere yiwe. Imigani 24 ku murongo wa 4 haravuga ngo: "Ingero z'ukwicisha bugufi no kuba Uhoraho nizo butunzi n'icyubahiro n'ubugingo." Ingero z'ukwicisha bugufi, abaca bugufi hari ingero Imana izobaha. Indongozi yicisha bugufi hari ingero Imana izoyiha, kandi zirahari, zirahari hano, ariko turagomba ko zirushirizaho izindi. Turagomba ko zihana, zikemera, zigaca bugufi, ubwibone bukabavamwo. Ingero zo kwicisha bugufi, icya mbere ni ukuba Uhoraho, nizo butunzi n'icyubahiro n'ubugingo. Mbega byo kumarira iki kunguka ibyo mu isi byose ukabura ubugingo? Ugomba kubana neza n'Imana, niwimenyereza ibyo ikunda, wanke ibyo yanka. Ikindwi, indongozi y'ukuri irumviriza neza, itega amatwi ibibazo by'abirongoye itabirengagije. Ariko si ugutega amatwi gusa, igatako ikabitorera umuti. Indongozi y'ukuri igira umuti w'igihe gito n'igihe kirekire. Indongozi nziza ikemura, itorera umuti ikibazo, umuti w'igihe gito n'igihe kirekire, igategurira abazomusubirira bakazoshikira mu kibanza kimeze neza, bakavuga bashima Imana ati: "Abatwitangiye imbere babaye indongozi nziza." Indongozi y'ukuri iri hehe? Icya 10, indongozi y'ukuri ikurikirana ishyirwa mu ngiro ry'inyishu cyangwa umuti wabonetse. Si ukuvuga gusa, ni ugushyira mu ngiro, birakenewe. Nagomba ndababarire umunezero abahawe iteme bavuze ngo indongozi y'ukuri nitorera umuti ibibazo by'abenegihugu. Nagomba ndababarire, abenegihugu barahari, abenegihugu barahari, ariko barakeneye umunezero. Umunezero w'abenegihugu utegwa n'indongozi nziza. Umunezero w'abenegihugu utegwa n'indongozi nziza ifise bya bindi doje gusoma biranga indongozi nziza, ariko imfura yavyo ingana iteza kuba imeze, iteza kuba yubaha Imana. Bantu, nimuze twihana ibyaha. Ingero y'icyaha n'urupfu, ariko ingabire y'Imana n'ubugingo budashira bubonerwa muri Kristo Yesu. Nta mahoro ku munyabyaha, niko horahagira. Nagomba ntangariza abantu baraha, abanyumva mwese, abambaye n'aboroshe: ijuru rirahari n'amahonero arahari. Ijuru rirahari n'amahonero arahari. Ibikorwa dukora biraduherekeza, imirimo dukorera mu isi iraduherekeza. Nibyo bizotuma twemerwa n'Imana cyangwa tutemerwa. Nimuze twemere gukunda iby'Imana ikunda, twanka iby'Imana yanka. Indongozi y'ukuri irema ibihe byiza mu birongoye, yubaka icyizere no kwizerana hagati yabo n'abirongoye, igaheza igateza imbere, agatera imbere amahoro n'iterambere. Iraheza ikitwa umuntu w'ikimazi, iraheza ikitwa umuntu w'ikimazi. Muri Filemoni 1 ku murongo w'7 n'umurongo wa 20, igihe Pawulo yandikira umukozi w'Imana Filemoni, yamubwiye amurungikiye Onezimu yihaniye mu ibohero, yavuze ngo: "Kuko urukundo rwawe rwanteye umunezero mwinshi rukandemesha, kandi imitima y'abera warayiruhuye, mwene data." Indongozi ibi y'ikimazi igatuma imitima y'abantu iruhuka, naho bamubona arenganye, imitima y'abantu iraruhuka. Umurongo wa 20 uvuga ngo: "Ego mwene data, ndakubonemo ikimazi, unduhure umutima muri Kristo Yesu." Mu kurangiza, abantu bose bakwiye kwiyumvamwo iri jambo ry'uburongozi, atari indongozi gusa mwahanze amaso caye, mwahaye ikibanza mu mutima ngo habwirwa banaka. Umurongozi. Si ukuba mu kibanza, ariko n'uburyo wifata mu kugirira abandi ikimazi, ku kumenya ingene ukemura ibikenewe mu kibano. Akarorero, Gidiyoni yari umuntu muto, ntiyari umurongozi, ariko yaramenye igikenewe, yegeranya umwimbu arawubika, bimuviramo icyubahiro. Nehemiya, usohoye mu gitabo, yari umusuku, ariko uburyo yakiriye amakuru y'ivyononekaye vyatumye akoreshwa ibikomeye. Bantu muri hano, kuba umurongozi no kwitwa umurongo ubu, kuba umurongozi no kwitwa umurongozi bikwiye kumvikana neza. Ni vyiza kuba mu kibanza c'uburongozi, ariko umwimbu w'ico kibanza niwo uheza ukerekana abo turi. Kubizera, turazi ko umuntu wese azogererwa ibikwiranye n'ivyo yakoze. Umwe wese nakwiriye kwibaza ikibanza arimwo ko kidafise ico kibazwa, ariko hari ikibazo Imana izotubaza ati: "Mbega igihe wari muri kiriya kibanza wavyifashemo gute, ko abona kujeje ataco wabamariye?" Muri twebwe ni bangahe biteguriye kuzokwishura ico kibazo? Dusenga Imana kugira ngo Imana mu gihugu cyacu ibashe kutureha indongozi nziza, indongozi z'ukuri, igihugu kirangwamwo indongozi z'ukuri nziza, zizi gutorera umuti ibibazo bya bene gihugu. Ndagarutse mu gusozera. Indongozi nziza yubaha Imana. Ndatwira ijambo, bantu muri hano, nimuze twubaha Imana. Kubaha Imana niryo tanguriro ry'ubwenge, kandi abubaha Imana bagakora ibyo kugororoka, ibi byose bifite iherezo ryabyo.